الوغ دكتور زكي عبد الحق بيدياتر في الدار البيضاء. انه نهضروا على مشكل تاع بيبي ولي. الوغ بيبي ولي ياخذ شويه الوقت ماشي مشكل. بيبي ولي سي جوسكا لاج دو 5 ans jusqu'à 5 سنين عادي. L'enfant s'il fait pipi au lit c'est tout à fait normal. Mais quand on dépasse l'âge de 5 سنين c'est normal. Alors pour enlever la couche c'est très simple pour les mamans. إذا كان الطفل تاعك يقدر يطلع في الدروج بوحدو c'est que il est prêt باش نحيدوا له لا كوش تاعو. يعني لا موتريسيتي il est valable باش نحيدوا لا كوش تاعو. داكور مي كي يفوت 5 سنين الطفل تاعك كيدير بيبي مشكل. Alors, en général, c'est pas une maladie, c'est ماشي مرض. C'est pas une honte pour l'enfant تقول له اسكو دير بيبي كتحشمو قدام صحابو. Non, il faut parler à votre pédiatre ou votre médecin على هذا المشكل هذا. وكاين الحلول. اول كنبداو اول حاجه كنفسروا للطفل نفسروا له كنهضروا معاه كنحبسوا نحبسوا تو سكي ليكيد ابارتيغ في السوار vers 18h. l'enfant كيمشي يدير بيبي قبل ما يمشي ينعس. الام ولا الاب كيبغيوش ينعس كيفيقوا يدير بيبي داكور. وكاين حنا سكون نابيل حنا ان كالوندري كندير واحد الكالوندري فيها الشهر. مي الا فاق الصباح الطفل ودار بيبي كيدير واحد نياج. الا ما دارش بيبي كيدير الشميشه داكور كنحسبوا الشهر بور لونكوراجي داكور. وملي كيدير بزاف الشميشه اون لونكوراج نعطيو ان بتي كادو بور لونكوراجي اي سا مارش تري بيان سا مارش تري بيان. بارفوا كتكون سي ان انفون كيكون كيكون بروب وجور لوندوم يكون سا في بيبي. سي ان بروبليم بسيكولوجيك يعني ما تزاد عندهم زياده في الدار الاخت زادوا تولي انت لا جالوزي ولا كان ان ديسي في الدار ولا كان ان كونفلي في لا فامي. سا كون بسيكولوجيك هذاك سا موضوع اخر يعني سا دوموند ان entretien avec un psychologue d'accord. Mais un enfant qui n'a jamais été propre le jour où il de la couche c'est très simple. Dès qu'il commence à marcher tout seul on peut le préparer باش يحيد la couche تاعو. Il a donné avec le calendrier ça marche pas on peut passer un traitement par des gouttes nasales. Ça marche très bien mais c'est un petit peu long ça demande واحد شهور تاع traitement mais ça marche très bien. غير حاجه الله يعطيكم بزاف الامهات il faut pas ridiculiser votre enfant devant tout le monde. Et c'est un truc qu'il faut parler à votre médecin, c'est un truc qu'on peut traiter. Il faut donner un petit peu de temps, il faut faire confiance à votre enfant et il faut l'enlever la couche. Je veux plus de couche pour les enfants qui font pipi là parce que si vous craquez le bulletin de la couche, non, je veux pas de couche. Il faut parler à votre enfant, même s'il fait pipi le lendemain, c'est pas grave. Parce que on le responsabilise et ça marche très bien.